El lunes en Argentina fue un día no laborable. ¿Qué quiere decir esto? Feriado, que no se trabaja, que no hay que ir a trabajar, que es un domingo más. Bueno, los feriados o los fines de semana largos o cuando la semana se hace más corta, digamos, la semana corta tiene dos beneficios. No, perdón, tiene un beneficio y una contra. Es así. El beneficio que tiene una semana corta, ¿sí?, es que es corta, son menos días de trabajo. El beneficio que tiene una semana corta es que es corta, que dura 4 días, nada más. Pero la contra, el problema que tiene una semana corta es que es corta, que dura solo 4 días. Es así. Soy @Davidcito_Loco y este es un nuevo episodio de Virus Mac y la verdad que la semana no me alcanzó para hacer todo lo que tenía que hacer. Y bueno, sí, cuando te dan un beneficio también te quejas del beneficio. Vamos que comenzamos. Virus Mac, el podcast más desprolijo del mundo. Bueno, así es, todavía no he probado el Mavic Mini, que es el equipo que me compré, el dron que me compré el día martes, o el domingo, el lunes creo que es el feriado, pero no lo probé, saqué el control, vi que no estaba cargado el control, bueno, empecé a probar a hacer cosas, estuve viendo videos, ya lo voy a probar este fin de semana, mi idea es poder probarlo este fin de semana y poder disfrutarlo, pero más allá de todo eso, ayer me llegó un chiche de esos que uno se compra y que nada, estaba con muchas ganas de poder adquirirlo, y son unas keycaps. Keycaps, ¿qué es esto? Son teclas para mi teclado Keychron K6. Sí, teclado mecánico, los Keychron, me volví fanático de los Keychron. Tuve el K1, tengo el K6 y tengo el K3. El K3 es más finito, el K6 es más gordito. Al principio no me acostumbraba al K6, después me acostumbré de una forma impresionante y alterno entre el K6 y el K3. El K1 lo vendí porque ya tener 3 teclados era bastante, ¿no? Marquis Brownlee, el youtuber, pueden ver que él usaba un K2, creo, si mal no recuerdo, o un K4. Hay diferentes cosas entre estos teclados, pero también tengo un compañero de trabajo que le hice comprarse el C2, que es muy bueno, lo único que no es Bluetooth, no es por cable, es por cable solamente, pero es espectacular, un poco más económico, también de Keychron, el Keychron C2. Recomiendo todos estos teclados, sí, recomiendo todos. Pueden encontrarnos en keychron.ar. Voy a dejar en Twitter, más en mi Instagram, @Davidcito_Loco, está el link de las personas que lo importan directamente en la Argentina. Se los recomiendo, un servicio espectacular. Ya le compré 5 productos teniendo en cuenta el C2. Bueno, ¿qué son estas keycaps? Emulan un teclado retro de la Mac, ¿sí?, de Apple, realmente blancas. Las mías eran con un color, un gris topo muy lindo, me vino el K6, pero le compré estas teclas retro y la verdad que me encantan. Lo estoy teniendo acá conmigo. Le voy a sacar una foto para la portada del episodio. No, hace mucho que no pongo portada de episodio, pero le voy a sacar una foto, la van a poder ver. Pero si no, vayan a @Davidcito_Loco, tanto en Twitter como en Instagram. Hice un Reels, o en TikTok, @Davidcito_Loco, pero la última O es un 0. Hice un Reels donde pueden ver cómo quedaron las keycaps. La verdad que está buenísimo. Los Keychron vienen con una palanquita para poder sacar las teclas y poder ponerlas las que vos querés. Se venden otras keycaps en Mercado Libre, van a encontrar otras keycaps también. Una sola vez encontré una, pero pueden hacerse traer de afuera si quieren otras keycaps para esta clase de teclados. La verdad que están muy buenos y me gusta mucho poder jugar con esto. Un teclado mecánico excelente que lo recomiendo un montón. Les recomiendo que vayan a keychron.ar, realmente muy buena gente.
y pueden encontrar estos teclados que valen más o menos entre 20.000 pesos. Ahí ustedes me dirán, es caro, es barato. Ya eso queda al gusto de ustedes, pero pueden comprarlo en 12 cuotas. No tengo ningún tipo de beneficio por nombrarlo, solamente les estoy contando acá en Argentina donde lo pueden comprar. Y si no están en la Argentina, les voy a decir que son muy buenos teclados. @Davidcito_loco en todas las redes sociales. Chau y muchas gracias. Bailes Mac, el podcast más desprolijo del mundo.